Parlamentu Nasionál hato'o votu espesiál ba saudozu Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides. Liuhusi plenária tersa-feira ne'e, órgaun lejizlativu Parlamentu Nasionál hato'o votu espesiál ba saudozu Amândio de Sá Benevides, ne'ebé hakotu ona iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sábadu loron 20 fulan Janeiru tinan ne'e, hafoin hetan atakasaun fuan iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Membru Parlamentu Nasionál hato'o votu espesiál liuhusi votasaun ne'ebé ho votus a favór 60, kontra no abstensaun zero. Distintu deputadus, lori bankada Fretilin naran, ha'u lori ha'u-nia naran rasik, ho ha'u-nia família, jurista hotu. Ha'u hakarak espresa sentidu de kondolénsia ba liuliu ba partidu CNRT, um kuadru potensiál i kompetente, partidu, Estadu i Timor-Leste, liuliu setór justisa ba um kuadru di'ak ida, timoroan di'ak ida. I mós partidu CNRT ba um kuadru ida. Tanba ne'e sentidu kondolénsia ha'u dirije mós ba partidu CNRT, i enderesa mós sentidu de solidariedade ba família saudozu Amândio de Sá Benevides nian, ba nia kaben, nia oan-kiak sira, no ba família tomak husi saudozu. Ha'u hakarak halo de'it, ha'u hanoin katak horisehik iha ita-nia sede partidu no mós iha CNTL Bekusi, wainhira lee sai biodata husi saudozu Amândio nian, hatete mós katak iha oitavu governu, desde 2018, nia sai mós hanesan asesór legál iha Ministériu da Justisa. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u haree fali ita-nia votu de pezar ne'e, ninia servisu ida-ne'e la tau, ne'ebé se bele karik konfirma didi'ak, no tenke tau duni tanba nia halo duni funsaun ida-ne'e. I ha'u mós hanoin karik ita bele tau mós katak husi dia 1 de julho de 2023 ne'e, nia sai hanesan Ministru da Justisa ne'e nomeia husi partidu CNRT. Tanba ita hatene katak membru governu sira, balu iha nonu governu, balu husi partidu CNRT, balu husi Partidu Demokrátiku, no balu husi independente. Tanba ne'e ita tenke halo klareza iha ne'e, katak Ministru da Justisa ba nonu governu ne'e husi partidu CNRT, ida-ne'e ha'u-nia hanoin, sujestaun de'it. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, Prezidente. CNRT hakarak hatama mós katak nia hanesan vise-koordenadór jerál ba klibur profisionál partidu CNRT ne'e, presiza hatama porque ne'e biografia ida ke hela ba istória. Tanba ne'e ha'u hakarak aumenta tan katak nia mós hanesan membru ativista da luta da libertasaun. Fala parte da prosesu da libertasaun. Tanba ne'e tenke hatama, sira hela ba istória, i istória ne'e para sempre i eternu. Obrigadu. Portantu, saudozu Amândio de Sá Benevides moris iha munisípiu Ainaro, iha loron 16 fulan Jullu, tinan 1964, hanesan oan dasia husi maun-alin na'in 10, no Maktoban rasik, remata nia estudu lisensiatura Direitu nian iha Nusa Cendana, Kupang, Indonézia. Amândio de Sá Benevides hanesan mós vise-koordenadór jerál ba klibur potensiál partidu CNRT nian, nune'e mós saudozu hanesan membru ativista Movimentu Luta da Libertasaun Nasionál. Iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023, saudozu hetan konfiansa husi governu konstitusionál dasia, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, asume kargu hanesan Ministru Justisa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.